Shalom, para orang semadi salut namanginang, selamat hari Minggu dan selamat beribadah untuk semua jemaat HKBP Makassar dan untuk semua jemaat tamu yang turut mengambil bagian dalam pelayanan ibadah kita pagi ini. Kiranya Tuhan memberkati dan semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang sedang mengalami kelemahan tubuh dan sedang menghadapi pergumulan berat, kiranya Tuhan memberikan kesembuhan dan pertolongan. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang telah memberikan perhatiannya untuk gereja kita, kiranya Tuhan memberikan berkat-Nya berkelimpahan. Amanginang ommatikina neng marsaur mai tarap do debata alanita parade maroha do pikirata marede mahita sian bukede nomor 520 sada ya sada saat rodi tolu dia tolu rim mahita jongjong. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Mulak masogot halak akan napinaluan ni Jehovah, jala maria-ria roh tu Sion, jala halalas ni roha seliling-liling na di atas ulu nasida,
dapotan hilas dohot las ni roha nasida, alai mapurus ma anggo arsak dohot hoi-hoi nasida. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale amanami amanit Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Bethlehem. Sai pinuji maguarmu nabadiai, ala naung ditikur ho hami bangsom, ditogu-togu hodo hami sian haholomon tuhati uron, jala dipadomu hodo hami, naholang hian siakko, gabe saor muse dohoto. Gok halalas ni roha do hami alani, sai jalo mahamuliateon ni rohanami, nauk tinopokmu marhite-hite anakmi. Amin. Hudul mahitamang. Tapuji Tuhata merhite bukede nomor 614 ayat sada rodi 2. Tatangion mapatik ni debata di minggu tasadarion, ima patik na berjolo saat rodi ayat patik pasapuluhon. Patik berjolo. Audo Jehovah debatam, ninna debatata, dan jari marakub au bahenommu debatam. Patik paduahon, dan jari kanaonmu jaladang jari sumanonmu, manangahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasa naik na di toro ni tano, yanggo tunggabi si sobbaon, manak siuluan. Patik patoluhon, dang jari dohonon goar ni debata, yanggo suture dalanna, ay hona uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamuma babadiaon ari minggui, di naonomari maulahamu nasa siulamu, alayang go ari pabituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi homangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutan ni halak pe na mangibati hutam, ay di naonomari do ditopa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, di baheni do bahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paredian nai jala di perbadiai. Patik palimahon, iko pasangapommu do natorasmu, asa mertua ho, jala leleng mangolu, di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakko. Patik pawaluhon, unak ko manakko.
patik pasiahon. Unak ko olo makatidakon hata na sututu maralohod donga jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido yang usahana atong terap mangidogogo mahita tu debata, lau mangulah nobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pergogoi mahami, mangulahon nobar tu patik mi. Amin. Tabuji Tuhan ta merhite bukede nomor 171 ayat sada rodi 2 di ayat 2 rimah hita jongjong. Tato po ti madusat na gudangi dia dopan ni dia bata martangi yang mahita. Ale Tuhan dia bata nabadia jala nabonar. Parasi jala pertalup ni roha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sesa masude dosa nami. Dang adong nahupang sahuk kami. Dukon niasi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do na ngasahuk kami tu jolom. Di bahini pasonang jala apuli mahami. Akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahatabaga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Mulutung adong manangisin na merdosa. Adong do pangudiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do perdengganan taringot tu dosata. Alain dada taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matuhata merhite kor wilayah Korintus.
Tapuji matuhatta merite buku eden nomor 134 ayat 2 rodi tolu. Tatangi homma hatan inde bata turpu epistel di minggu tasadarion imana tersurat di pesalmen bidu pitu puluh pitu mamuka sian ayat 12 saat rodi ayat 10 marsikat soring mahita majahasa sai puji okku do akka pabahenan ni Jehovah ai sai ngotokku do akka halongangan akka nabinahin nai sian narobi. Ale debata habadiaon do perhitian di dalammu, tung debata dia mamar hati bulun songko, ale debata. Nunga di palua hobang somi marhite-hite tanganmu, aka anak ni si Jakob dohot si Joseph, sela, tak nido yang gosahana. Martua doakan atau mangihon hatan ni debata jalan opiopsa. Amin. Tapuji Tuhatta marhite kor paropuan gabungan.
Tabuji matuhatta marhite bukedde nomor 497 ayat sada dohot obat. Taha tidak ku maha porsiautai songon nahina tidak ku nidongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita madokon au porsia di debata Jahova ido ama pergogo naso hatu dosan na tumo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahova nasisadai ima na tinubuon ni si Maria na gabe-gabean si Antondi perbadia andorang so habubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu babantoru intanom na mulak mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahundul syamun debata Jahova amanai pergogo naso hatu dosani di sima ibana paima mulak sogo tu tanaon manghumi halak na mangolu dohot namate au porsia ditondi perbadia jala nong sada huria nabadia huria hatopan yalak Kristen aka nabadia dohot dihasisan ni dosa dohot dihatai namandok mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sorasuga amin. Tapuji matuhatta marhite kor punga nama Ebenezer.
Tapi kima titing nawasa di huriata. Shalom. Warta jemaat dengan topik Madok mauliate siala asini rohani debata. Mengucap syukur atas kasih karunia Allah. Yang pertama, nama minggu kita hari ini setelah hari Natal. Yang kedua, statistik jemaat yang baru. Pada hari ini, Minggu 29 Desember 2024, telah diterima menjadi jemaat di HKBP Makassar, yaitu keluarga Bapak Yosua Perlindungan Tapu Bolon Esos dengan Ibu Rebel Fili Permata Edelweiss Boru Lubat Tobing SS dengan satu putra Philip Arnold Halomoan Tapu Bolon yang datang dari gereja HKBP Kebun Jeruk, Resort Kebun Jeruk, Jakarta Barat, sekarang bertempat tinggal di Perum Royal Spring Blok A3 nomor 23 wilayah Efesus. Apabila keluarga hadir di tengah-tengah kita, kami mohon untuk berdiri. Makasih, silakan. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya. Dewan Koinonia, Dewan Diakonia, gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Keenam, kesekretariatan. Sebagai ucapan terima kasih kita atas pelayanan Bapak Januarius Fernandes selama 37 tahun, yaitu dari 1 September 1987 sampai dengan 31 Desember 2024 sebagai koster gereja di HKBP Makassar. Maka pada hari ini, Minggu 29 Desember 2024, kita akan mengumpulkan persembahan ke depan altar dalam amplop. Yang kedua, pada hari Minggu 5 Januari 2025 yang akan datang, kita mengantarkan persembahan ke depan altar beramplop untuk distrik 17 Indonesia bagian timur. Marilah kita memberikannya dengan penuh sukacita. Yang ketujuh, pelayanan. Sakramen Perjamuan Kudus di rumah. Pada hari Kamis 26 Desember 2026, dalam rangka pesta Natal, Gereja HKBP Makassar telah melayani Sakramen Perjamuan Kudus di rumah jemaat. Adapun jemaat yang menerima Sakramen Perjamuan Kudus di rumah adalah yang pertama, keluarga Nyonya Eje Sitorus C. Boru Panjaitan, wilayah Roma. Yang kedua, keluarga Amang Aha Manurung Inang Ate T. Boru Siregar, wilayah Galatia. Yang kedelapan, pengumuman. A1, KOR wilayah yang melayani di ibadah minggu. Pada hari Minggu, tanggal 5 Januari 2025 yang akan datang, KOR wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Galatia. A2, Totok Ripe untuk pesta Huria. Sehubungan sampai saat ini masih ada jemaat yang belum memberikan Totok Ripe untuk pesta Huria. Bersama ini dihimbau kepada jemaat yang belum memberikannya untuk segera menyampaikannya melalui majelis wilayah masing-masing. Adapun Totok Ripe yang disepakati panitia adalah minimal 200.000 per keluarga.
Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. A3, ibadah malam akhir tahun. Pada hari Selasa 31 Desember 2024 adalah malam akhir tahun. Kita beribadah seperti biasa dilaksanakan di gedung Gereja Bahasa Batak masuk pukul 18.00 WITA. A4, ibadah tahun baru. Pada hari Rabu 1 Januari 2025 adalah tahun baru. Kita akan beribadah seperti biasa, ibadah bahasa Batak, bahasa Indonesia, dan sekolah minggu, masuk pukul 9.00 WITA. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. A5, Open House Bangulan Nagok Tiki. Pada hari Rabu tahun baru 1 Januari 2025, pendeta resort, pendeta fungsional, diakonis, dan koster gereja mengundang semua jemaat HKBP Makassar untuk makan bersama dalam rangka tahun baru dan sekaligus perpisahan dengan koster gereja. Adapun acaranya dilaksanakan di Sopo Talenta setelah ibadah minggu selesai. Tuhan Yesus memberkati. A6, jadwal kebaktian tahun baru 2025 HKBP Makassar, yaitu pertama, ibadah akhir tahun Selasa 31 Desember 2024 dari pukul 18 sampai selesai. Berita jujur tahun dan laporan keuangan. Yang kedua, ibadah tahun baru Rabu 1 Januari 2025 jam 9 sampai dengan selesai. Yang ketiga, Natal Naomi Jumat tanggal 4 Januari 2025 jam 11 sampai selesai. Sabtu. Kalau di titik mungkin Jumat 3 Januari, yang benar Sabtu 4 Januari. Terima kasih atas diralat. Yang bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit, yaitu Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak, wilayah Korintus. Yang kedua, Nyonya Situa B. Banjarnahor JG Boru Manulang, wilayah Kolose. Yang ketiga, Nona Parulian Boru Pasaribu, wilayah Roma. Yang keempat, Amang Aha Manurung, wilayah Galatia. Yang kelima, Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu, wilayah Kolose. Yang keenam, Inang Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan, wilayah Roma. Yang ketujuh, Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir, wilayah Kolose. Yang kedelapan, Inang Nyonya Situa AT Simanjuntak SLN Boru Siahaan, wilayah Roma. Yang kesembilan, Inang Nyonya V Silaban R Boru Pakpahan, wilayah Kolose. Yang kesepuluh, Amang H Sitorus Pane, wilayah Kolose. Yang kesebelas, Amang Situa Dokterandus TS Huta Barat, wilayah Efesus. Yang ke-12, Inang Nyonya GH Siregar ED Boru Batuara, wilayah Kolose. Yang ke-13, Inang Nyonya T Sitanggang N Boru Huta Barat, wilayah Filipi. Yang ke-14, Amang SPP Pasaribu, wilayah Roma. Yang ke-15, Inang Nyonya Situa M Sinaga R Boru Bukit, wilayah Efesus.
Yang ke-16, Ian Sebastian Sihombing, wilayah Korintus. Bagi jemaat keluarga yang sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada semua jemaatnya. Yang bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan dari tanggal 30 Desember sampai 2024 sampai dengan 5 Januari 2025. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 11 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 2 orang. Dan ulang tahun pernikahan ada 4 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian gereja dan sopo talenta boleh kita baca di warta jemaat masing-masing. Warta keuangan bisa kita baca di warta masing-masing, dan saldo kita per tanggal 28 Desember 2024 Rp674.892. Demikianlah warta jemaat untuk kita pada hari Minggu ini. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Shalom. Tapuji Tuhata merhiti bukede nomor sia ayat sada doho tudutna laus disoma tapasahat peliata.
Tuhangi yang mahita. Go puji-pujian do hamolateo ni rohanami ale Tuhan hu pasahat hami di habang sami. Di paloas jala di jakon ho do pehami ale Tuhan bongot di bagas coromon. Di nama kamolatehon pasu-pasum do hina arga panobusion mu Tuhami ianakonmu. Nang di bagasan tikyo pe ale Tuhan neng hutangi ho kami hatam. Sodangi mahami marhite-hite todim. Asa bagas mapangatusyon nami taringok tuhatami. Jala ima gabe ojahan nami. Dingulu nami siapari. Atong mian mahwale Tuhan di tonga-tonga nami. Di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Selamat hari Minggu madihita. Huriani Tuhata nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Hatani debata dihita. Dung pesta Natal ta di bagasan Sadarion imanatar surat. Di Sada Timotius bidusada. Mamukasian ayat 12 sahatu ayat 17. Sada Timotius bidusada mamukasian ayat 12 sahatu ayat 17 tapahiuti hukma songonon mahata ni debata. Mauliate hudok dina margogoihon au ima Kristus Yesus tuhatai ai dietong doau haposan umbahen na dipabak kitau gabe parhalado. Pangisahi doau na jolo, jala pangalele, jala si ulahon gogo, alai dapotan asini roha doau, aidang huboto na huulai tagan sopor siai do peau. Alai gabelam sumurung do asini roha ni tuhatai, mata hapor siaon do holong ni roha di bagasan Kristus Yesus. Haposan jala sandok tau jaloon do hataon. Nunga ro Kristus Yesus tu portibion, paluahon aka perdosa sian akai do au na parjolo. Alai ala niondo ubahen na niasihi au. Naing jumolo marhite sianau patuduhonon ni Kristus Yesus sadok labas ni rohanai. Bahen tiruan diakana naing porsea di ibana tuhanguluan saleleng ni lelengna. Alai hamuliaon do hasangapon si saleleng ni lelengna na diraja na somar mulai ima debata na manotong na sodapot idaon na mamujungi. Amin. Hujahami ma di bagasan bahasa Indonesia 1 Timotius 1 ayat 12 sampai ayat yang ke-17. Aku bersyukur kepada Dia yang menguatkan aku, yaitu Kristus Yesus Tuhan kita, karena Ia menganggap aku setia dan mempercayakan pelayanan ini kepadaku. Aku yang tadinya seorang penghujat dan seorang penganiaya dan seorang ganas, tetapi aku telah dikasihinya karena semuanya itu telah kulakukan tanpa pengetahuan, yaitu di luar iman. Maka kasih karunia Tuhan kita itu telah dikaruniakan dengan limpahnya kepada aku dengan iman dan kasih dalam Kristus Yesus. Perkataan ini benar dan patut diterima sepenuhnya. Kristus Yesus datang ke dunia untuk menyelamatkan orang berdosa, dan di antara mereka akulah yang paling berdosa. Tetapi justru karena itu aku dikasihani, agar dalam diriku ini sebagai orang yang paling berdosa, Yesus Kristus menunjukkan seluruh kesabarannya. Dengan demikian, aku menjadi contoh bagi mereka yang kemudian percaya kepadanya dan mendapat hidup yang kekal. Hormat dan kemuliaan sampai selama-lamanya bagi Raja segala zaman, Allah yang kekal, yang tak nampak, yang esa. Amin. Ola ni masahana. Dihitana ni holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus di panghujung ni tahunon 2 hari nai nama nang tapahujung di tahun 2024. Totudo di pardalanan di ngoluta manipak di bagasan sataonon nang 2 hari nai nang tasalpuhon tamasuki masada tahun nang baru 5 tahun 2025 molo tarimang-rimangi tunggudang do asini roha do songod dia pambahenan ni debata naselaon madongani hita. Nang pesasi tongna molo tapa husor-husor di bagasan rohata amanginang, tentulah di tahun 2025 ini banyak yang sudah kita lalui. Baik itu kegagalan, baik itu sukacita, baik itu juga segala persoalan kehidupan yang kita jalani. Tentu adalah hal yang perlu kita maknai bagaimana
Luar biasanya Tuhan memampukan kita hingga pada detik ini. Dan itulah yang bisa kita nyatakan di minggu terakhir, di tahun 2020 siau. Di paubuk kita di sada topik nama dok, mandok mauliate siala asini rohani di bata, manang didok mengucap syukur atas karunia Tuhan. Molo nakanin huajak kami hamu amang do inang mamereng songo dia nanunga tabulus ari-arita saat tutikyon, totudo tamahi tamadok mauliate tu di bata, totudo tabereng songon dia pambahenan ni debata na selaon mengurupi hita. Disima boy tahati dakon Allah yang kita percayai itu pada waktu yang lalu, waktu yang sekarang, dan yang waktu akan datang mungkin di tahun 2025 adalah Allah yang sama. Allah yang tidak pernah berubah. Allah yang penuh kasih karunia. Allah yang menganggap kita sebagai anaknya. Songon nanidok, songon asini rohani sahalak ama do tuakayana konna. Songon asini rohani ama itu hita, Bapa yang sangat mengasihi kita. On mana gabis sada lasni roha dihita di paujung ni minggu di tahun 2024 ton. Marhite muse na yang tabereng songo dia perdalanan ni si Paulus. Na paingoton si Timotius di tiki ibana gabe uluan ni Huria di Efesus. Mace bajar do si Timotiuson. Pola do ibana gabe ganggu rohana boy do ibana gabe marhobas di nama sahaton berita naulin ni hubasanna. Godang hati hai akahamaulo ni ada dopan di ibana. Nang pesasi tong na didok si Paulus di ibana, oh ale Timotius, jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau mudah, tetapi jadilah teladan. Margogo maho, mamaritahon baritai. Alani ido di pahoton si Paulus haporsyaon ni si Timotiusi. Nang pedang dibereng ibana ataupun di hadapannya dia melihat bagaimana tantangan akapoda parhaliluan naboy mabahin ibane huma susah. Alai dipaingot si Paulus masongon dia ibana dina mandalani dina mangai saluhut haporsuhon dina manjakon Kristus jala mamaritahon taringot berita haluaon diganup akapakubasion ni ibana. Alani ido dido ibana ma asa marsihoho asa toktong porsea jala dihaburjuhon dina lahu mangula. Jala di patorang si Paulus ma songo dia perdalanan ninggoluna. Dido ibana ma di ayat 12 i. Mauliate hudo dina margogohyo nau ima Kristus Yesus. Na nieto ngau do haposan umbahen na pinabak kitau gabe parhalado. Buasa gabe sada muncul hatorangan dido si Paulus madok mauliate ibana tu debata. On masada respon ni ibana mamereng songon dia denggan ni basa ni debata di ngoluna. Sama tadi seperti kita diajak bagaimana untuk mengucap syukur, untuk mengatakan terima kasih kepada Tuhan. Karena hingga pada detik ini kita disampaikan di tanggal 29 Desember, 2 hari lagi kita akan melalui tahun ini. Respon kita apa? Yakni mengucap syukur. Dan ini jugalah yang dinyatakan oleh Paulus. Dido ibana mauliate marhite denggan ni basa ni debatana ni jaloni ibana di bagasan goluna. Pola do ibana gabe dipabakit gabe sada parhalado na haposan nang pe sasitong na adorang so masuk ibana dipilih debata ibana gabe sahalak parhalado dibolus ibana do sada pengalaman na mace arga ima ditiki ibana naso tumanda Kristus. Mulutaida ala sada pengalaman na arga na binolus ni si Pauluson disandok akapakobasyon ni ibana tardok do ibana na somanada debata. Ala di do ibana do pangisahi do na jolo. Pangalele jala si ulahon gogo. Di parhatopot apostel Paulus do ibana na di masa laluna imana so talup gabe sahala parhalado. Alani asini rohani debatado na manjou ibana, na mamili ibana. Alani ido di do ibana di ayat 15 dirajumi ibana do dirini ibana songon pardosa. Dia merendahkan dirinya dan menyatakan dirinya akulah orang yang paling berdosa. Karena melihat bagaimana masa lalunya dulu yang tidak mengenal Allah. Bahkan dia adalah seorang penghujat, seorang penganiaya dan seorang yang ganas.
Tetapi Tuhan mengasihi dia, tetapi Tuhan memilih dia, tetapi Tuhan memanggil dia untuk menyatakan kemuliaan jala mamaritahon berita lasni roha. Alani ido dido ibana, au di guari ibana dirina diriku pardosa do. Alai nungaro Kristus Yesus tu portibion paluaho na kapardosa, sianakan ido au na parjolo. Alai nang pe pardosa Apostel Pauluson di palua do ibana alani asini rohani di bata. Laos di pio do ibana, di jou do ibana, gabi mamaritahon barita las ni roha, tu saluhu jolma. Nang pahoton haporsyon ni si Timotius na matsebazar dope dinapinili ibana marhobas di huria Efesus. Alani idon neng dohonon ni ibana, bering maasi ni roha ni debata na manjakon hita. Bagaimana kita melihat kasih karunia Tuhan yang begitu besar kepada kita. Sekalipun mungkin kita banyak mengalami persoalan, kegagalan, bahkan kita tidak berkomitmen untuk mengikut Kristus, yang kadangkala kita ingin mengedepankan hadiriota, alai neng tabereng dang moru asini rohani debatai, dinalahu mengasihi ita. Ala nido didok si Paulus dido ibana, au mana paling berdosa, akulah paling berdosa. Justru karena aku yang paling dikasihi, agar dalam diriku sebagai orang yang paling berdosa Yesus Kristus menunjukkan kesabarannya kepadaku. Hal inilah kita boleh melihat amang inang nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Kasih karunia Tuhan yang sangat luar biasa. Paulus yang sebelumnya merupakan penganiaya dan pembunuh, bahkan dia menerima pengampunan dan keselamatan dari kasih karunia Tuhan. Ini mengajarkan kepada kita amang inang bahwa tidak ada dosa yang terlalu besar untuk diampuni oleh Tuhan jika kita datang dengan pertobatan yang tulus. Tidak ada dosa yang terlalu besar untuk diampuni oleh Tuhan kalau kita benar-benar datang dan berkomitmen kepada Tuhan untuk berubah, bertransformasi sama seperti Paulus ini. Karena apa? Dido dihita, dihata baga-baga, dung manesa dosa hita manopoti dosa. Labak tarimas jala para sigoro hagodang do debata. Dang dibaloso ni bana aka pambola pangalosyo tahobar na taula. Alay say lihe-leho ni bana do asini rohan na balgay tu hita asa marhamu baon hita. Ala ni ido neng tabereng di son gabi barita las ni roha madihitaon. Gabi madok mauliate mahita mamereng asini roha ni dibata. Molo mamereng aka pambahenat to nasay laon. Dinatabulus aka tahu hari-hari, bulan, minggu dan sampai kita pada detik ini. Tungso tamado hita. Majalo asini roha ni dibata. Ala ni ido didok holan asini roha ni dibata. Danga dong jol may na boy mangulahon mananga hape. Sian haburjuon na, sian hadongan na, sian hamaloan na, boy paluahon ibana daong. Holan alani asini rohani debatado, holan alani haporsyauta do panandauta, jala parsitutuota dina makaporsyai hatana, boy hita dapotan asini rohani debata. Alani ido di ibana di ayat 10 onomi, gabe sada kepastian di hita, sada sipaingo di hita. Molo Apostel Paulus dijakon jala di sesa Tuhani dosata nang hita pe dijakon jala di sesa Tuhani dosata molo rohita tu ibana. Ala asini rohani Tuhani do nagabe margogo si Apostel Pauluson. Dina makadobi ragam ni parukilon. Ketika Tuhan boleh mengampuni dosa kita, ketika Tuhan boleh menerima kita, inilah sukacita bagi kita. Sama ketika kita melepaskan pengampunan kepada seseorang yang bersalah kepada kita, kita memberikan kesempatan bagi dia. Apakah itu adalah kebahagiaan? Sangat kebahagiaan. Lihatlah ketika seorang bapa mengampuni anaknya pada perumpamaan tentang anak yang hilang. Lasdo rohani anak bungsu itu dia sangat bersuka cita. Padahal waktu dia dalam ketakutan dikatakannya lebih baik aku pulang kepada bapakku ketika dia waktu itu memakan daripada sisa-sisa pakan ternak. Ala nunga di paswaseho ni bana sude harta ni amongna. Taringok may bana mula mau hape tu bapakku. Mulu di bapakku anau boy do mangan butongan nau. Alay mabiya ribana.
Tapi kita lihatlah bagaimana seorang bapak itu, ayahnya yang melepaskan pengampunan. Apakah anak bungsu itu bersuka cita? Dia sangat bersuka cita. Dia sangat bergembira. Alani ido songon nanido ni si Paulus sada kepastian sada si paingo dihita. Mole apostol Paulus dijakon ibana di sesatu hatta dosata. Jala di sidulas ni rohani ibana. Alani asni rohani ibana. Ketika Tuhan mengampuninya, margogo ibana. Bahkan kita juga, ketika orang yang kita kasihi, atau orang di sekitar kita, melepaskan pengampunan bagi kita, bukankah kita menjadi orang yang bahagia? On masadalas ni rohani si Paulusi, di sesa debata dosana, di jakon debata ibana, dipilih debata ibana gabi sahalak parhalado, ido mambahin ibana boy gabi margogo, makado piraga parukilon, nang pedileyai ibana, nang peditakup ibana jala sahat ibana di hurungan, toktong do ibana hot di bagasan haporsyonna, satia ibana tutuhatta, alani arga ni panobusion ni debata. Bagaimana dia melihat kasih karunia Tuhan yang begitu besar mengampuni dia. Itulah yang menjadi kekuatan bagi dia. Sekalipun dia harus dicela, dianiaya, bahkan dia terpenjara, bahkan sampai masa hidupnya, dia harus menjadi seorang yang mati martir. Dia tidak masalah, karena dia melihat besarnya kasih karunia Tuhan yang menerima dia, yang memberikan keselamatan bagi dia. Alani ido mulota muse mulak kita amang do inang ditiki majalo parpadanan nabadia hita. Di tanggal 25 dung di jahaon paditai taringo tu nadong di agendai di do unang be diulahi mardosa hudok matuhamu nung ngasesa dosang. Alani ido neng paingotok kita taargahon masongo dia panabusion ni debata, taargahon masongo dia debata na mangasihi hita satu tikion, napaloas hita majalob akaragam ni pasu-pasu, napaloas hita marhagugoon di nalaho mamolus akaragam ni akaparukilon, akanamasa di tonga-tonga ni ngoluta. Taargahom may ala disido neng dohonon ni si Paulus ketika dia melihat bahwa Tuhan begitu baik bagi dia, begitu sabar bagi dia, dan dia melihat itu menjadi sebuah karunia yang tidak dapat dibeli, maka dia harus menjadi orang yang kuat ketika mengalami berbagai bentuk persoalan, parukilon, penganiayaan, ketika dia di penjara. Bahkan dia harus menjadi contoh bagi orang-orang yang belum percaya. Alani ido di argahon ibana songon dia pakkokopon ni Tuhan Yesusi marhite nasatia ibana manggulahon aka ulaon nadenggan di goluna siganupari. Marhite marparbue ibana gabi tau tiruon di tonga-tonga ni ngoluna. Amang inang naniholongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Dang cukup HP hita songon halak Kristen madok au porsea. Manang holan madok mau liate Tuhan. Manang anon di 2 hari nai di tiki jam 00. Tadok songonon di parpunguan di tonga-tonga ni keluarga. Songon parsal puni tao nima. Parsal puni akadosay. Tormantak 2 tong. O ludo gabi tarilu kan. O jam 00 atong apalagi kesudut no poso ba ngaibayan be musihatan ate. Siya namek-mek do parjolo kan. Baru matuna tua-tua. Manisa dosa manisiolo. Apalagi mama sudah maraburam mailo mungkin. Dang hula hobi songonin na kan. Habi dung lewat jam 12 manang masuk jam 1 ngabe. Mulak matu setelah na parjolo. Ago mau matibba. Ima. Habi do amang do inang dang cukup hita dinalaho madok mau au porsea manang mandok holan mau liate tutuhani. Didok si Paulus sudah di ayat 10 onomi, tetapi justru karena aku dikasihani agar dalam diriku ini sebagai orang yang paling berdosa, Yesus Kristus menunjukkan seluruh kesabarannya. Dengan demikian aku menjadi contoh bagi mereka yang kemudian percaya kepadanya dan mendapatkan hidup yang kekal. Berarti kita juga di tengah-tengah kehidupan kita dan cukup kita madok mau lihat itu Tuhan, madok au porsea tu Tuhan, alai naing matari dan yang sian parbue ni haporsiota,
dohot hamolateon ni rohatta marhite sikapta ulautta si ganupari. Ay malua hita dang alanyaka ulaw na dinggan na taula. Dang alanyaka parangeta alay alani si lehon-lehon ni dibata sabing do tuhita. Naniasihi ita. Totu ikot tarida do isian parbueta na tama. Dang holap paddohan. Dang holan resolusi. Manang na ditikyon na viral resolusi 24 lah lagi maju ke 2025. Alagodang dang boy maju kan. Tidak demikian. Tetapi kita diminta untuk bertransformasi di dalam kasih Kristus. Karena kasih Kristus itu sangat besar untuk mengasihi kita. Diargahok kita. Alani ikot tarida manian. Sian parbue ni haporsyota dohot hamolateo ni rohata. Marhite ngolutta sikapta ulautta si ganupari. Nahobar tulomo ni rohan ni dibata. Alani ido amang inang naniholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Halongangan doa sini rohan ni debata di ngolutaon. Adalah misteri yang tidak dapat kita selami. Itulah makanya dikatakan damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal dan pikiran. Halongangan doa sini rohani debata di ngolutaon. Isema ibana boy ibana gabe ro gabe jol masongok kita. Di patutoru ibana dirina gabe jol madinalahu manesa hita. Olo ibana mate tarbajal jala tarsilang humokop hita. Dang holan lao ibana tubanua gijang dina paradehon inganan dihita alay ditongos ibana do tondina tu hita. Dina manugunogu hita asaboy tahati dakon haporsyo tay dina mangurupi hita mangulahon aka ulahon natama di tonga-tonga ni ngoluta. Dang halongangan doa sinirohan ni debata di bagasan ngoluta. Molo mamereng hadiriota yang kadang kita katakan, ya aku mau berbuat ini, padahal sebaliknya kita kembali kepada setelan awal, berbuat yang tidak baik kepada dia. Kalau seandainya Tuhan ingin menyatakan kepada kita apa yang kita makan sekarang, apa yang kita perbuat sekarang langsung dihukumnya, tidak ada sebenarnya kita pada saat ini. Alani ineng tabereng halongangan doa sini rohani debata di ngoluta. Asini rohani debata ima nagabe tema dihita, nagabe hagugoon dihita, na ikot tadok mau lihat itu debata, mengucap syukur kepada kita. Kalau bukan kasih karunia Tuhan, siapakah aku di hadapannya? Adong dosa ada panulis buku Ede nama Cayuli di buku Edeon ima si John Newton. Di pasahat ibana do manang di surat ibana do sada ede na luar biasa sarupa do ngoluni ibana songon si Pauluson. Ima amazing grace atau di dalam bahasa Indonesia dikatakan ajaib benar anugerahmu. Molo di bagasan bahasa Batak sikopdo asini roham. Ditiki marumur 54 tahun ibana menciptahon laguon. Dung 15 tahun ibana gabe padita. Diujakko ni bana gabe padita tiki ima rumur 30 tahun. Alay andorang sopadita ibana dipilih debata ibana adalah seorang pedagang budak, human trafficking. Dia banyak menjual manusia. Endeon diciptahon ibana si kop do asini roham na diciptahon si John Newtonon patorakon hamubao ni rohana. Sian ngolu na leleng ditiki ibana mangulahon hajahaton. Alay gabe marhay baruon di bagasan Tuhan. Muba ibana sian pedagang budak gabe sahala na berjuang mangalo perpudakan. On manang tabereng sian ngulun si Paulus, manang sian panurak ni laguon ima si John Newton. Mangojar rohata, maparhatopoton iya nguluta alani asini rohani debata. Mangojar rohata jalaman jauh hita. Asabisan sadiari dope di lehon debata tiki dihita. Marhamu bauma. Tarimangi masatokin boha adong parasingan ningoluta amang do inang. Andorang sotajakon Kristus dingoluta. Manang songon dia do hita nuaeng. Mandos-dos do tahilala ngolutaon di tahun 2024 ton. Mulu mandos-dos do barani mahita rotu Tuhani. Tuadopan ibana madok. Asa dame nasian ibanai mana manodangi hita.
Asa boy hita dipilit, gabe parhobas, gabe iya nakonna, nama maritahon haburjuon di debatatu hita. Asa gabe tiruan hita diaka parangeta diaka tuhala na asing, marhiti nguluta, namar halomoan di rohan di debata. Atong ahado na boy si putih honota di bagasan turpu di bagasan sadarion, na parjolo kasih karunia Tuhan. Bila Paulus dulunya hidup di dalam kedosaan, tetapi dia berjumpa dengan Kristus. Perjumpaan dengan Kristus akan mengubahkan kita menjadi pribadi yang baik dan berkemenangan. Perjumpaan dengan Kristus akan memberi kepada kita sukacita. Dan poin penting dari renungan ini kita boleh petik, mengajarkan bagi kita tidak ada dosa yang terlalu besar untuk diampuni oleh Tuhan jika kita datang dengan pertobatan yang tulus. Sekalipun dosamu merah seperti kermiji, akan menjadi putih seperti bulu domba. Sejauh timur sampai ke barat, aku akan melemparkan dosamu ke tubir laut yang paling dalam. Jika kita datang kepada Dia, tidak ada dosa yang terlalu besar untuk diampuni oleh Tuhan jika kita datang dengan pertobatan yang tulus. Kisah hidup Paulus ini menunjukkan bahwa tidak ada yang terlalu jauh dari jangkauan kasih Tuhan. Jika Tuhan dapat mengubah hidup Paulus yang sangat berdosa menjadi seorang rasul yang setia, Dia juga mampu mengubah hidup kita, memberikan harapan bagi siapa saja yang tidak layak bahkan terjebak di dalam dosa. Tidak ada yang dapat memisahkan kita dari kasih Kristus. Maka itulah kita boleh melihat transformasi yang mungkin bisa kita lihat dari Paulus ini. Dia mampu mengubah hidup kita. Mari kita memasuki nanti 2 hari lagi kita akan memasuki tahun yang baru kalau Tuhan berkenan. Mari hidup di dalam kemenangan. Kalau kita tidak layak di hadapan manusia, kita amat berharga di hadapan Tuhan. Amin. Dia menyelamatkan kita. Kita harus juga meniru teladan daripada Kristus. Kesabaran Tuhan dinyatakan di dalam hidup Paulus. Dia sudah banyak menganiaya orang, dia sudah banyak membunuh orang, dia sudah banyak mencelah orang. Tetapi Tuhan tidak langsung menghukum, tetapi memberikan kesempatan untuk bertobat dan berubah. Kesabaran ini adalah pengajaran bagi kita agar kita juga bersabar dalam menghadapi sesama. Terutama mereka yang belum mengenal Kristus. Kita juga diajari untuk menjadi orang yang sabar, bahkan harus menjadi orang yang tulus melepaskan pengampunan kepada orang yang bersalah kepada kita. Teladan Kristus, teladan kesabaran Tuhan. Ditiki disukun akan namandohoti Yesus tiki berapa kali aku harus mengampuni sesamaku? 70 kali? 7 kali. Teladan kesabaran Tuhan. Lebak terimas jala para si roha godang. Manang songo dia pe pangalahu akayanak kon tuana nang boy. Labok do pakilala atta. Hula-hula doro hatta, dang yamang doi nang hidup. Keteladanan ini, kesabaran Tuhan, ini juga mengajarkan kepada kita agar kita juga bersabar dalam menghadapi sesama, terutama mereka yang belum mengenal Kristus. Ada kalanya orang yang terjerat di dalam dosa, yang terjebak di dalam dosa membutuhkan kita untuk menunjukkan jalan bahwa dia membutuhkan seseorang untuk didengar, dia membutuhkan seseorang untuk bangkit dari keterburukannya, dia membutuhkan kita untuk memperkenalkan Yesus yang mengampuni dia. Karena justru orang yang di dalam dosa, di dalam segala pelanggarannya, ketika tidak menemui orang yang ada di sekitarnya untuk menerimanya, dia menjadi orang yang berputus asa dan bahkan mengakhiri hidupnya. Merasa bersalah pada dirinya dan orang-orang yang dikasihinya. Mari belajar dari teladan kesabaran Tuhan. Mari melepaskan pengampunan kepada orang yang bersalah kepada kita. Agar disitulah kita boleh melihat Tuhan juga telah mengangkat aku dan melayakkan aku bukan karena kebaikanku, bukan karena perbuatanku, tapi karena aku berharga di hadapannya. Dan orang yang di sekitar kita juga harus menjadi orang yang berharga bagi kita, agar mereka menemui kehidupan yang berkemenangan di dalam Kristus. Karena itu seperti Paulus dalam sebuah cerita ini, di dalam nats ini yang akan menghantarkan kita memasuki nanti tahun baru nanti. Biarlah kita diberikan kesempatan untuk bertumbuh, berbuah, dan membawa orang lain mengenal Kristus. Kasih karunia Tuhan tidak pernah habis bagi mereka yang percaya.
kepada rancangan Tuhan. Ucapkanlah syukur, mengucap syukurlah atas karunia Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ale Tuhan, didenggan di basam, dohot asini roham, nanunga mengajari kami, marhite pardalanan ni naposom, Apostol Paulus, na pinilit ho ale Tuhan, siyan pardalanan ni nguluna. Ujui ibana pangisahido, pangalele, siulahon gugu, alay dapotan asini roha do ibana. Ijoho do ibana Tuhan gabi parhaladom, parhalado na haposan, na mamaritahon barita nauli. Ido Tuhan na dihatidakon ibana. Dang alani pambahenan dohot haguguon na. Alay alani asini roham do ali Tuhan na tukpaluahon ibana. Namanjakon ibana gabi parbarita nauli. Jala marsitutu do ibana pataridahon goluna na gabi tau tiruan tuak kana soporsea. Asa saluhut ali Tuhan boy majo jala makaporsyayo gabi si palua. Nang ido ali Tuhan songok kami di bagasan tikyon. Di minggu parpudi di tahun 2024. Tunggodang do ali Tuhan natamanan di lehoko tuhami marhite denggan ni basam. Tunggodang do ali Tuhan asini roham na hujolo hami. Mulu marnida pambahenan do pangalosyon nami. Tung sotama do hami ali Tuhan majaloy. Alay alani pakokok mu do ali Tuhan namang madok hami anakomu. Tarlumobi manapasada ho kami marhite Jesus Kristus nagabi si palua hami. Saha tutikyon marlas ni roha do hami. Saha tutikyon tipak do pe ale Tuhan dilehoko ragam ni pasu-pasu tu hami. Dan ikon madok mauliate mahami ale Tuhan. Dalan nami mamusay di na ikop pataridahon ngudu nami na marhamu baon. Na marparbue na dinggan marhite pambahenan nami, pangalakkan nami, dohot ulaw ng pamikiran nami. Say ajari mahami ale Tuhan. Dangadong hapi ale Tuhan dosa na so boy diampuni ho. Tamado ho ale Tuhan mangalehon haluaon di hami. Alani say ajari mahami songon keteladanan na pinataridam marhite Jesus Kristus na sabar na labat tarimas dia kadosa pangalosyon nami. Songoni mahami. Asa hami pi ale Tuhan maniru keteladanan na pinasa ni Kristus tu hami tuaka sesama nami. Tuaka na hilongan ni roha nami. Asa gabe parlabok ni roha mahami. Asa gabe jolma nabuy hami Tuhan manesa dosa ni dongan na mardosa tu hami. Alanu nga jumulo hali Tuhan dinalahu manesa dosa nami. Daikon ima ali Tuhan hulaho kami tudungan nami jolma. Jala se ajari mahami ali Tuhan bisan dilihol kodo pedi hami sa diari tiki. Dina mamolus jala maday denggan di basam. Asa warga ho kami maali Tuhan asini rohami. Unang beula-hula hami Tuhan mangulaho dosa marhumabaw mahami ali Tuhan di bagasakko. Asa tarida mahami songon na hinakopmu. Pasu-pasu saluhut ale Tuhan akaruas ni huriam. Nabawi barpungu di bagasan minggu sadarion. Paluas mahami ale Tuhan marhasonangan. Dinamanjakkon saluhut pasu-pasum marhite hahipason do gajang niumur. Tarlumobi ma di piga-piga areon na naeng hubulus hami humasuki hami di tahun naeng baru. Homa ale Tuhan na mangalehon haguguon di hami. Mangalehon semangat naik baru di hami. Tarlumobi mapakirimon. Manang aha penamasa moloho dodongan nami. Marhamonanga do hami ale Tuhan. Lehonon mu mahaguguon di sandok akaruas ni huriam. Na di bagasan hurang hipas pamatang nanay komarsahi di Jabuna Sida. Manang di rumah sakit pe. Lehonon mu mahaguguon di nasida ale Tuhan. Na mangalehon hatuguon ni haporsyaon. Asa taruli manasida ale Tuhan. Di hahipason marhite si panganon. Dohot akadam pendampingan siyan keluarga na merawat. Hutangnya ko kami ima di inang nyonya Insinyur Simatupang buru Simanjutak. Di inang nyonya Sintua Banjarnahor cegi buru Manulang. Di inang Parulian buru Pasaribu. Aha Manurung. Di inang nyonya Naibaho boru Pasaribu, di inang nyonya Sitorus boru Panjaitan, inang Silitonga boru Samosir, inang nyonya Sintua Ate Simanjutak boru Siahaan, inang nyonya Silaban boru Pakpahan, amang Sitorus Pane, amang Situa Doktorandus Huta Barat, di inang nyonya Siregar boru Batuara, di inang nyonya Te Sitanggang boru Huta Barat, di amang Pasaribu, di inang nyonya Situa M Sinaga boru Bukit, di Itonami Ian Sebastian si Hombing
nang diamang siya nipar na tongon dirawat di rumah sakit. Manang adong siyan tonga-tonga nami ali Tuhan, say homa na mga lehon di nasida, hahipason na patuguhon haporsyaon nasida. Dia karuas ni huriam na di bagasan parukilon, nagodang arsak dohot akatantangan di nguluna, lehonon mo madinasida Tuhan haguguon. Pasu-pasu madisalut akaruas ni huriam, na manday dinggan ni basam dot asin ni roham, marhite ulang tahun pernikahan do ulang tahun kelahiran. Salam martaba-taba mapasu-pasum Tuhan dinasida, di namangihu dilihok ko hahipason do gajang di umur. Utangnya ko kami doa li Tuhan di ruas ni huriam, nagabe ruas na ibaru di tonga-tonga ni huria nami. Ima keluarga amang Yosua perlindungan tapu bolon dohot inang boru lumban tobing, dohot sahalak yanak kon nasida ima putra Pilip tapu bolon. Pasu-pasu manasida ali Tuhan asa gabe ruas na burju, na boy parsidoho disalut aka ulaon di tonga-tonga ni huriam. Jalahoma na toktong mamasu-masu nasida di tonga-tonga ni keluarga nang diulaon nasida pe. Pasu-pasu aka pakobasyon nami di bagasan sa minggo na le Tuhan. Asahona mandongani hami na mangajari hami saluhut aka parhalado do aka ruas ni huriam. Dina patupahon aka ulaon na denggan, dina laho pamajuhon huriam HKBP Makasaron. Utangnya ko kami do ale Tuhan. Ima di keluarga amang Bapak Januarius Fernandes. Nanunga mangula 37 tahun ale Tuhan. Jala marsakap di tanggal sada dinalaho paborhaton nasida tu pensiunna. Asima roham ale Tuhan. Di saluhut akka pakobasyon nasida selama 37 tahun marparbuena denggan may. Mamasu-masu maho di pardalanan ningguluna do salut akka ulaon na. Asa anggia Tuhan toktong marlas ni rohan nasida memasuki masa pensiun rapdohot saluhut keluargana. Hu pasahat hami mangolu nami tu bagas tanganmu, bangso nami, dohot saluhut akka panggonggomi di tonga-tonga ni huriam. Parsalai manasida di bagasan huasom, asa boy nasida mangulahon parsuron di bagasan biar midaho. Asima roham dia kadongan nami naho na bencana alam, na pogos, na somardiha-diha, naso makilalaho songok kami di ingananon. Marhite asini roham mali Tuhan naman dulu nasida. Jalan na mangajari hami, mandok mauliate, jala makasabab pon salu pasu-pasum na hujalo hami di bagasan tikyon. Asa gabe jolma na toktong hami ale Tuhan dang lupa mandok mauliate tu habang sami. Pasat hami ma Tuhan ngolu nami tu bagasan tanganmu, go di homa hami. Mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede 570 tolu hu matapapungu peliata tujolo dalata dinalaho manupahi koster ni huriata. Puji Yesus di palua. Yesus di palua kapasaga matuhan debata dolo batu sihiri monirohata di papa
tatangyakon ma peleata. Ale di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na denggan do na sa ulibasa na mauliutus. Upasaat hami masyan na nilehon mitu hami pelean nami tuho, say jalo may kabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon, patimbulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalang girgir hami mandok mau liati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Say pinarbadi ang magwarmo, say Roma harajonmo, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Ayo Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana mida hita, di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala di pasaorhon ma damena tutondita be. Amen. Sangap di Jehovah nasuti beli
Sana